Юхӑннӑ ҫуртсене ҫӗнӗ пурнӑҫ. Химиксен хулинче нумай ҫул пушӑ ларнӑ объектсен шӑпине татса парас тӗллевлӗ. Кивелнӗскерсене мӗнле майпа йӗркене кӗртӗҫ? Вӗсен вырӑнӗнче мӗн хӑпартма палӑртнӑ? Кун пирки журналистсене Ҫӗнӗ Шупашкар администрацийӗн пуҫлӑхӗ Дмитрий Пулатов каласа пачӗ. Стенасем ҫурӑлса кӑвакарнӑ, штукатурка нӳрӗпе хӑйпӑнма пуҫланӑ, чӳречесем ваннӑ, урайсем те ҫӗреҫҫӗ. 1985-мӗш ҫулта хута янӑ икӗ хутлӑ ҫурт саккӑрмӗш ҫул ӗнтӗ юхӑнса ларать. Хӗлле кунта юр хӗвет, ҫулла вара йӗри-тавра хыт-хура кашлать. Объект хула харпӑрлӑхӗнче шутланать. Малтан кунта 48-мӗш ача сачӗ, унтан 2001-мӗш ҫултанпа Федерацин айӑплава пурнӑҫлакан Чӑваш Енри управленийӗн вӗренӳ центрӗ пулнӑ. Халӗ вара вӑл Ҫӗнӗ Шупашкарсемшӗн хӑрушлӑх кӑларса тӑратма пултарать. Алӑксемпе чӳречесене хӑмасемпе хупланӑ пулин те шала час-часах ҫамрӑксем кӗреҫҫӗ, ӗҫкӗҫсем те пуҫтарӑнаҫҫӗ. Ҫывӑхра пурӑнакансем пӗрре мар хуралҫӑсене чӗнсе илнӗ. Ҫакна шута илсе хула влаҫӗсем объекта йӗркене кӗртме шутланӑ. Экспертиза ҫирӗплетнӗ тӑрӑх ҫурта тӗпрен ҫӗнетме май ҫук. Ҫавӑнпа та ӑна пӑсса тӑкса ҫак вырӑнта ҫӗнӗ садик ҫӗклеме палӑртнӑ. Ҫӗнӗ Шупашкар администрацийӗн пуҫлӑхӗн Дмитрий Пулатовӑн сӑмахӗпе объекта хулан комплекслӑ аталанӑвӗн проектне кӗртнӗ. Хӗвелтухӑҫ районӗ ӳссе пырать, кунта ҫамрӑк ҫемьесем те тӗпленеҫҫӗ. Ҫавӑнпа ача сачӗ питӗ вырӑнлӑ пулмалла. Ун ҫывӑхӗнчи тата тепӗр лаптӑка та ҫӗнӗ пурнӑҫ парнелес тӗллевлӗ хула администрацийӗ. Ҫак вырӑнта малтан ҫар чаҫӗ пулнӑ. Халӗ кивӗ ҫуртсенчен ҫурри пушӑ тӑрать, хӑш-пӗр объекта усламҫӑсене тара панӑ. Кунтах бизнес-инкубатор уҫнӑ. Ҫак вырӑна хӑтлӑх кӳрсе ҫӗнӗ микрорайон тусан питӗ аван пулӗччӗ, тет Дмитрий Пулатов. Юхӑнса ларакан объектсем химиксен хулинче тата та пур. Вӗсен тӗлӗшпе те йышӑну тумалла. Ҫак ҫурта 1993 ҫулта хута янӑ. Малтан кунта пуҫламӑш шкул пулнӑ, пӗрремӗш, тӑваттӑмӗш класс ачисем пӗлӳ илнӗ. Унтан пӗр вӑхӑт кунта биотехнологи техникумӗ вырнаҫнӑ. 2011 ҫулта вӗсем кунтан куҫса кайнӑ. Унтанпа ҫак ҫурт пушӑ тӑрать. Апла пулин те ҫуртӑн никӗсӗ, стенисем питӗ ҫирӗп. Экспертиза кӑтартнӑ тӑрӑх, объекта тӗпрен юсаса ҫӗнетме май пур. Санитарипе эпидемиологи йӗркипе килӗшӳллӗн ҫак ҫуртра малтанхи пек вӗренӳ учрежденийӗ уҫма юрамасть, спорт лаптӑкӗ тума та май ҫук. Ҫав-ҫавах кивӗ ҫурта ҫӗнӗ пурнӑҫ парнелес шанӑҫ пур. Ҫапла Ҫӗнӗ Шупашкарта нумай ӗҫ тӑвакан пӗр центр кӑна. Ҫынсен черетре нумай вӑхӑт ирттерме тивет. Ҫавӑнпа та хула администрацийӗ кунта компетенци центрӗ уҫма палӑртать. Ҫӗнетнӗ ҫуртра пулӑшу ӗҫӗсен залӗпе ытти пӗлтерӗшлӗ объектсем те вырӑн тупӗҫ. Ҫурт пысӑк, виҫӗ хутлӑ. Проекта республикӑн Строительство министерствинче ырласа йышӑннӑ. Халӗ ӑна мӗнле майпа пурнӑҫа кӗртессине палӑртмалла. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Вадим Владимиров.